Сюкпря, цёрат, тынь течи кезэрень эрзянь раськень моросо ледстинк эрзянь эрямо пингензэ. Сюконян тыненк. Гутадо. Вечкевикс эрзят, течи вана сась шкась ютавтомс котоце конгресс. Течи невтемс ды аштемс эсь раськенек кис истят решеният, конатне кундыть лездамо эрзянь раськестень. Свал, кода эрзятне пурнавильть вейс, кужос, кирвастильть свал пазонь штатол. Те содатадо. Прявтокс ульнесь Еришев Борис. И арсян течи, кирвастьсазо течинь, промксонтень алтазесь пазонь штатолонть. Инескеть кирвастить пазонь штатолонть. Все, кирвайся. Сюкпря, Кирюш. Кадык вана вишкине толнэсь, свал паловлим эрзянь оймесэ седейсэ, эсь раськенек кис, покштояк покш тол. И свал ледстневлить эрзятне, эсь ине эрзятнень, конатне пряст максызь эрзянь масторонь кис. Течи ледстясынь ялгат, самой ине эрзятнень, это конатне свал эрзянь оймесэ ды превсэ. Те чарькоди морызь Тюштянь тердемань гайттенть. Те Тюштянь. Пек виев ульнесь минек масторонок. Кирськисэ масторонь кис. Мон сынь Петра ошсто, Ленинград ёнкссто. Меля ульнесь пурназь эрзянь куро, эле лемезэ. Эрзятнеде ламо, эрьва косо эрить, ансяк Петра ошсояк улить кой-кодат тевтне тейтянок. Мон мезде мелем ули тетькиде ёвтамс. Меля МАФУНсо, МАФУН те ёвтаса те Молодежная ассоциация финно-угорских народов, эрзякс те од ломанень суоми-угрань раськень вейсэндявкс. Так вот, меля кавто эрзянь курот тов официально ульнесть совавтозь. Те Петра ошсто эле организациясь ды эрзянь келень инекужостонть пельксэсь. А Эрзятнеде седе седе ламо ульнесь. Ульнесь азоргак Казахстансто, ульнесть Московсто Спыркина, Ежевика. Ды эрзятне ульнесть совавтозь те од ломанень вейсэндявксось, и содатад, те вейсэндявксось Инекужось, сон видьстэ меремс пек малавикс эрзянь инекужонтеяк, мекс те инекужонть ды вейсэндявксонть памфононть кияк, кода меремс, ярмак сынст а максыть, те организацият, вейсэндявкст, конат пурнавить ансяк эсь мелест коряс ды теить эрьва кодат проектт ды седе тов. Монь кодамо мелем тетькиде ёвтамс содатадо, кавто тёжат вейксэце иестэ ульнесь панжозь эрзянь кельсэ Википедия. Те энциклопедиясь, кона неень шкасто ули эйсэнзэ колмо тёжадо седе ламо сёрмадовкст. Кода меремс, стака тевесь мейсэ? Минек эрзятнеде ниле сядто тёжадо седе ламо те официальной переписень коряс. Ансяк мекс-бути сёрмадыцятнеде кунсолодо колмо ломать, колмо не тёжатнень лангс. Вейкесь американь лингвист Жак Риттер ды седе тов. Вот, а минь мердян, мекс минек раськенек ды келенек ёми ды кулы. Мекс? Ды кияк мель а бажи, кияк а теи. Эрьвась учи ансяк кияк тень тейсы, ансяк аволь мон. Вот мон монь кевкстема, мекс вана тесэ састь делегаттнэ эрьва косто. Эрьвась сёрмадоволь тиринь велентень, содавикс ломанденть, кона чачсь велесэнть, ошсонть, конань содасак. Эрзянь кельсэ тееде паро фото ку ды тонгинк. Вот те карми лезэ, лезэ карми эрзянь келентень. Видьстэ мерсь Шарононь Сандра атясь, эряви интернетсэ теемс, эряви. Вот вана мезень тувталось. Исень жителя сась монень кулялопась, эрзянь кулялопась. Ютась ков, кулялопась сась. А мезе, мезе истямось интернет? Вана минек тесэ инекужось юты, а кавто ломать, кавто ломать, не вана тенятнень трокс, интернет, кортамотнень ды фотокувтнэнь путыть, вот те информациясь, те сравтомась, те пек куроксто.